TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla ũkũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na County Commissioner wa Kitui Erastus Mbũĩ na MCA Mwamisi measya kũina ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kya Kona Kalĩti. Atongoi Masakũ kũkũlw'a kũthũkũma me na ngwatanĩo vate kũsisya mĩsingi ya syama. MCA Mũtukũ kwenda ngavana Wavinya anewe ndaĩa na atongoi maieka kũmwanangĩa ĩsyĩtwa. Na atongoi ma kyama kya PAA measya mayĩtĩkĩla kũvunzya kyama kyoo na kũlika ungu wa Kenya Kwanza. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, twambĩe maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. County Commissioner wa Kitui Erastus Mbũĩ na memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Mũtha Dominic Mwamisi nĩmaweta kana nĩmavyaĩa ĩtheka maũvoo ala maendee kana kwĩna ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kya Kona Kalĩti mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na kaunti ya Tana River, vala maweta ta vena sukulu ũnavithũkĩiwe na andũ maithonoka 12 nĩmaminĩte kũtiwa nĩ thayũ. Maineena na Mũtongoi TV, atongoi asu nĩmaweta maũvoo asu maina ũw'o, na ala matwaĩĩsye kĩu nĩmaĩlĩte kũeka na kũnenga silikalĩ ya Kitui ĩla yĩendee na kwaka isese sya volisi isionĩ isu kũminũkĩlĩlya wĩa wayo vate ũlikya ũteti vo. Maiweta imwe sya visa ila inatũmĩkaa kwonany'a mavithũkĩa asu nĩ sya ĩvithũkĩa yatwaiwe mwakanĩ wa 2019. Livoti yake Onesmus Kyalo. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Mũtha ĩla ĩ Kitui kya ĩtheo, Dominic Mwamisi, nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya ĩtina wa maũvoo kuma wodinĩ yake kũthiũũka meiweta kwĩna ũvungũlu wa mũuo kwĩ kĩsionĩ kya Kona Kalĩti kĩla kĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Tana River na kũtia andũ 12 me akw'ũ na sukulu kũvũthũkĩwa. Ĩneena na Mũtongoi TV kũkonya ngewa ii, Mwamisi nĩwaweta kana maũvoo asu ti ma w'o kuma wodinĩ yake na ĩna mũuo wa kwĩana. Area yakwa kũya vandũ vetawa Kamũlũyũnĩ kana Kona Kalĩti, vala tũendee na kwaka police station, nĩkũthũkie na kana andũ nĩmalũngilwe kw'o, andũ 5,000 na andũ 12 moawa. Nĩenda kwasya ndeto isu nĩ sya ũvũngũ syonthe. Kona Kalĩti police station nĩnambĩĩe na nĩendee na kwakwa na wĩa nĩũendee kama kawaida. Kĩla ndonya kũkũlya atongoi na andũ ala makwenda kũsĩka meikalĩkye siasa katika project sya kũtetheesya maisha ma andũ ma Mũtha, nũndũ project ĩsu nĩ project sponsored nĩ county government yitũ, na twenda kũsecure andũ maitũ o ũndũ tũũthi ũsecure kũndũ kũla kũngĩ ta Syĩkũrũ, Kanzikũ, Ngomeni, na kũndũ kũla kũngĩ kw'onthe kwĩthĩĩtwe kwĩna insecurity, o na enda Malalanĩ ĩkw'o. Kwoou nendaa kumya hakikisho ĩsu kwa andũ maitũ na methĩwe na mũuo, kĩla ũndũ ũendee nesa ũndũ ũla vaĩlĩte. Nĩwaweta kana ala mananyaĩĩkisye maũvoo asu na manatũmĩie visa sya ĩvithũkĩa yatwaiwe mwakanĩ wa 2019, vala waweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩendee na kwaka isese sya volisi mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River, no kana kũola ũvungũlu wa mũuo ũla ũneethĩĩtwe wĩkũsĩwe ĩvinda ĩvũthũ ĩvĩtu katĩ wa aithi ma ngamĩle na aĩmi ma Mũtha. Na yu Mwamisi enda onthe ala maendee na kĩĩ kũekana nakyo, ĩiweta kana nĩ amwe ma ene nthĩ makwenda kũlikya ũteti mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River. Syĩkũwetwa nĩ mũlikanaa 2019 nĩkweethĩwe na insecurity sya ĩũlũ mũno, ĩla Al-Shabaab makimaa kĩla vandũ, makimie Dusit, makima Westgate, na nĩkwawetiwe kana andũ asu monthe makũnaa syĩndũ isu mesĩlĩte kĩthekanĩ kĩu, na ikyo syatumie illegal structures ila syaĩ ku sibomolewa. Kũu nĩ kĩndũ kyeekĩkie 2019. Mutha kwĩna mũuo. Oyu tũneena Mutha kwĩna mũuo. Kwĩna ngamĩla na kwĩna ma Al-Shabaab ala manokaa, na andũ ma Mutha nĩmaendee na kũseũvya mĩũnda yoo nũndũ, na o ta kũla kũngĩ, nũndũ wa kwĩyũmbanĩsya mbua mbingĩ ĩla ĩkũetwa yũkĩte. Kĩla kĩvo ndonya kwasya nĩ effort itũ ta leaders na kũkwatĩanĩa na national government nũndũ wa kwaĩlya mĩvango ĩla twĩkĩte ĩsu ya police station nyanya ila syũthi ũsecure Kitui County yonthe. Nake County Commissioner wa kaunti ya Kitui Erastus Mbũi nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũsengy'a kwona maũvoo asu menyaĩĩkĩe isesenĩ imwe sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kana kaunti ya Kitui kwĩna ũvungũlu wa mũuo, maũndũ ala waweta ti ma w'o, kaunti ya Kitui ĩna mũuo wa kwĩana. Yeah, naweza kusema kwa sasa Kitui, nikilinganisha mahali ilikuwa mwaka jana, kwa sababu nimekuwa hapa mwaka moja sasa, na wakati huu kuna tofauti kubwa sana kwa mambo ya usalama. Yale ambayo tumeona kwa vyombo vya habari, kuna watu wamekuwa displaced wiki iliyopita ama wiki hii, na watu 12 wakauliwa. Nafikiri kuna kasoro katika taarifa hizo, na ni kasoro ambayo inaweza kuzusha taharuki katikati ya jamii, kwa sababu maelezo yake ni kwamba kuna mapigano katikati ya jamii mbili, jamii ya Tana River na jamii ya Kitui, ambapo hakuna uhasama wa aina hiyo. Ĩngĩ Mbũi nĩwaweta kana maofisa ma volisi nĩmalũlũmĩtye mũuo isionĩ isu, na amanyĩw'a nĩmaendee na masomo vate na wia ĩtina wa ngusanĩsyo sya ũĩthyo ila inakũsĩtwe kĩsionĩ kĩu mwaka mũthelu kũthela. Niseme kile kilitupeleka Kona Kaliti ni kuanzisha ujenzi wa kituo cha polisi ambacho kitaweza kushughulikia hali ya usalama katika maeneo hayo, ikizingatiwa kwamba kutoka Mutha Police Station kwenda Kona Kaliti ni kama kilomita 67, na kushughulikia matukio ya kiusalama katika sehemu hizo imekuwa ni changamoto kubwa kwa wasimamizi wa usalama katika eneo la Mutha, na serikali ya kaunti ikajitolea kujenga hizo vituo ambavyo vitakuwa vinane katika eneo la mpaka katikati yetu na Tana River. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Namo atongoi ma kaunti ya Masakũ nĩmakũlw'a makwatane vamwe na kũtetheesya ene nthĩ mate kũsisya mĩsingi ya syama, na mũno mavindanĩ ala kwaumĩla mavata me mwanya mavanĩĩe kana mavinyĩĩe mwene nthĩ. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwa Father Stephen Kaumbũlu wa parish ya Mũthetheni, aineena ĩvindanĩ ya kyathĩ kya mathiko ma kũmumasya Benson Kĩsili, ũla mwĩĩ wake wĩkalĩte nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ kwa kĩlungu kya myei mbee wa thanthatũ, kĩla kyatwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũtũinĩ wa Kathale, ũla wĩ Mũthetheni, Ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Livoti yake Daniel Mwongela. Father Stephen Kaumbũlu ndaneena Mũthetheni kyathĩnĩ kya kũmumasya mwanake ũmwe, na ũla mwĩĩ wake ũnakwamĩte nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ kwa ĩlungu ya mbee wa myei thanthatũ, nũndũ wa andũ ma mũsyĩ wake kũemewa kũĩva thiĩ wa mbee wa milioni 1, nĩwaelesya kana ve na vata wa atongoi kũkwatanaa vamwe na kũtetheesya ene nthĩ, na mũno mũno mavindanĩ ala kwaumĩla syĩndũ ta ithi, na ene nthĩ mekũmbĩlwa nĩ mavata maito ta aya. O ta ũu ve vata wa atongoi ĩla tweethĩwa na mavata ma mwanya, kwa ngelekany'o, mĩsyĩ ĩla ĩna ndiwa, mĩsyĩ ĩla ĩna ngya na athĩni, kũkwatana na kũmatetheesya. O tondũ twoona mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ngavana waitũ nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ, Ngavana Ndeti, o vamwe na Mheshimiwa Kawaya wa Mwala, maikwatana na kũhakikisha mwĩĩ wa Benson nĩwaetwe mũsyĩnĩ na wathikwa. Tũikakwatana ĩvinda ya siasa yĩ yoka, lakini ona ĩla kũte siasa, twĩthĩwe vamwe, tũtetheanĩsye na kũlũlũmĩĩlya wendo nthĩnĩ wa mĩsyĩ na nthĩnĩ wa isio sitũ. Nake MCA mwoloote mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, wa mwavuli wa kyama kya Wiper, Irene Mulu, ndaneenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwakathĩĩe ĩtambya ĩla yoosiwe nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ya kũmatetheesya kũĩva vithiĩ andũ aa ma mũsyĩ. Ndaweta kana aingĩ moo meĩ makw'ĩe ngoo, na mwĩĩ ũsu kwĩtha wĩ mũisyonĩ wa kũvetwa nyũmbanĩ ĩsu ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ. Na ũmũnthĩ mathiko aa methĩwa kwĩsĩla kũtetheew'a nĩ ngavana witũ wa Masakũ, Her Excellency Wavinya Ndeti. Bill ĩnaĩ nene Kenyatta, akilĩa yonthe, akilĩa mortuary mũthenya weeyoo, na twatonya kũete mwĩĩ ũmũnthĩ twoka ũthũmũsya mwana ũyũ. Keka ti kwa ngavana, ndyĩsĩ mwĩĩ ũsu wĩsa kũina ata nĩ kwĩ mbwĩo tũkĩĩva bill. Mwĩĩ ũsu ũnaĩ listinĩ wa mĩĩ ĩla ĩlaĩle kũdisposiwa sivitalĩ wa Kenyatta. Kwoou ithyĩ ta andũ ma Mwala twĩ na mũvea nũndũ wa ngavana waitũ Wavinya Ndeti, na ithyĩ nĩtũũmũkwata moko. Mama wĩ ngoo nene na wendo mwingĩ andũnĩ make. Aa nĩ andũ ma mũsyĩ o ala kavindanĩ kau maendeea na ũkũlya atongoi onthe vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ kũendeea na ũmatetheesya, nũndũ mawĩthyũlũlũko ala mekalaa ti maĩlu, na nyũmba ila mekwĩkala ti mbaĩlu, na ĩvindanĩ yĩĩ mũvea wa ũkunĩkĩli wa nzeve ũwetete kana nĩkũtonyeka kũkaua mbua nene, mena wia wa kana nyũmba syoo nitonya kũomboka. Ninyie wetya nzaniwe na Benson ũũ twamũthika oyu. Nĩtwĩthĩĩtwe challenge mingĩ wa lĩu, nini nyũmba. Yu mbua ĩno ndwelete, ndyĩsĩ kyaũ tũtonya kũĩma, vai mbeũ, vai kyaũ. Nyũmba nini ti ndũmu nesa, ve koka kĩseve kĩkyokuĩwa vo. Nĩkũlya serikali na atongoi mũtonya tũtetheesya, na syana ila syĩ masomo, syĩ sukulunĩ tũtetheesye. Nũndũ ve na thĩna mwingĩ mũno itanengetwe lĩu vai vandũ syuma, na vai kamwe able ke kondo na katonya. Kwoou ngavana, ketha nĩvatonyeka, tethya mũsyĩ ũũ ũndũ vatonyeka. Nĩasya wĩ kĩveti na wĩ mama, nĩwĩsĩ thĩna wa syana. O naku visa ya mũsyĩ no wona ũndũ yĩilyĩ. Syana isu nĩthĩĩtwe ngĩthĩna nasyo, o ngaitũngĩĩa. Kũla syĩka o maũndũ mũthũku ngamatavya. Yu ũla wĩvo nĩ mwĩĩtu na athũkũmaa wĩa wa mũsyĩ. Na mũsyĩ no wĩsĩ andĩkĩwe o 4000. Na yu mũsyĩ nĩwĩsĩ wĩ maũndũ maingĩ, nũendeka lĩu, syana ila wĩ nasyo, nũndũ ena syana itano, aumie kwa mũũme a syana itano. Syana ii nĩsyĩkwenda kũsoma na ti able na ndatonya. O na akũũe ala mevo maũme timo matonya, nũndũ vai ũmwe ũũngamĩa ũla ũngĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Mũthethenĩ Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ nĩ kana nake ngavana wa Masakũ anewe ndaĩa na ala mena mĩtuo ya ũmũkenga na kũmwanangĩa kana kwanangĩa ala angĩ ndaĩa masimile kũngĩ. Nĩ ũneeni wake MCA wa Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua Julius Mũtuku Mũnyoki, ũla wavyaĩa ĩtheka ndeto sya kana nĩũemanĩtwe na ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Aiteta kana ve amwe ma ateti methĩĩtwe mayunĩĩa ngũ kũete mĩvaka katĩ wa ngavana na atongoi ala angĩ. Ndongoi ĩno nĩyamwenda ngavana wa Masakũ aeke kwĩthukĩĩsya nzeke sya nthũ sya kĩ-ũteti, na mũno ala masindiwe nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtũku na matw'ĩkie mbuloka sya kĩ-ũteti, na kĩeleelo kyoo nĩ kũvĩngĩĩsa maendeeo. Livoti yake mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Motesya. Julius Mũnyoki akomanĩte na ene nthĩ kĩwanzanĩ kya Kĩnyui kĩla kĩ Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua, aweta kana nde na ũthũ na ngavana wa kaunti ya Masakũ. Ve vata ngavana anewe ndaĩa na ayĩeka kwĩthukĩĩsya ndeto sya ala me ũtee kana nthũ sya kĩ-ũteti sya ndongoi kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ. Na ĩndĩ ndikũnĩa ĩtheka ũneeni ũla wĩ na andũ kana Mũnyoki ndekwĩw'a na ngavana. Ithyĩ nĩtwendete ngavana wa Masakũ. Na kũũ kũi ngavana ũngĩ, na tũyĩũsakũana ĩngĩ. Ngavana nĩ Wavinya, na tũnenge Wavinya ndaĩa, na ithyĩ tũmũnengete ndaĩa. Na kana mwĩasya ata? Ĩĩ, ithyĩ tũnengete ngavana ndaĩa, na ĩndĩ twĩmwĩa atĩĩ, eka kwĩthukĩĩsya andũ, ũka ground. Tĩkwĩe tũiũkwenda kana nĩtũũkwenda. Ũmanye. Mũndũ nũsomaa body language ya andũ, ithyĩ ĩtĩkwendete. Aendee na ũthasya nzeve iweta kana ve mĩvango kĩvathũkany'o yĩendee ya ngavana wa kaunti ya Masakũ kĩsionĩ kyake, kĩinamba ũtilwa na ĩtina na mĩthati ĩla yĩendee yĩthĩwa yĩ ũnĩko kwa mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. Mbee nĩtũngĩe mũvea wĩ mwanya ngavana wa Masakũ Wavinya wa Ndeti, na ivĩla syonthe syĩnenge ndaĩa Mheshimiwa witũ wa Matũngũlũ, Mheshimiwa Mule. Na ĩndĩ kĩkaawa nĩ vaa ungu woo, Ndyasya atĩĩ, mwakonĩ mĩio ĩla mĩvũthũ kana waya ila mbũthũ nĩsyo syovaa waya ila nene. Ninyie nĩendee na kwovany'a vaa ground nĩ kenda wĩa wa ngavana wĩthwe ũtonya kwoneka wĩ mũseo. Nditũngĩa ngavana mũvea o ĩngĩ nũndũ wa sivitalĩ wa DEB, Matũngũlũ Dispensary, ũla ũendee, na Ndũũ Dispensary. Nĩasya nĩtũnengiwe milioni 5.6 DEB twake ward na tũyaka theatre. Ndũũ Dispensary nĩyĩendee. O ta ũu nĩwaleana na vinya imwe sya ndongoi sya tene kana ila sitaavĩta nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu ikalikĩla ũtongoi wa ndongoi ila inyuvĩtwe kwa yu, na imwe ila syĩthĩĩtwe itw'ĩkĩte mbuloka sya kĩũteti na kwenda ũvĩngĩĩsa maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Tũikwenda ũthũkũmi wa andũ mavalũkile. Mũndũ asa waleilwe na andũ ayenda ĩsĩla mũomo wa ĩtina. Ithyĩ tiu tũikwenda. Na andũ ma Matũngũlũ, nũndũ nĩmaũsakũie ngavana, nĩmeenda ũthũkũmi mwaĩlu wĩ Lũkwata nũndũ wa kĩvĩla kya 2027. Na ĩndĩ ngavana witũ, thũkũma na mwana waitũ, ũla nĩwe MCA, ala angĩ nĩ nthesi. Na mbuloka yĩ mbwa yĩ mbuloka ng'ombe yĩte 10,000, yanewa ng'ombe 10,000, yĩithi ũta 20,000. Asu nĩ andũ mena mawendi ma mwĩĩ woo. Kĩla ngũlya ngavana waitũ, we salute you. Nĩtũkũnenga ndaĩa syonthe. Twĩ ungunĩ ya mao maku, ũndũ ũtw'ĩkĩte ndũũ. Aneenea nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnyaĩĩkĩsya asyai mavalũa ma syana kũsyawa, ĩla yethĩwa wĩ unĩko kwa ene nthĩ, amwe maikũlya atongoi kũeka ũkitana kana kũvũthya ndeto sya kĩmena, na ĩngĩ kũete maũndũ ala matonya kũtethya mwene nthĩ isionĩ syonthe sya ndũanĩ. Na ũkũlyo ũla ndonya ũkũlya atongoi ala makwetye kaũ wa ũvũa ũtongoi ũla wĩ ũtongoinĩ, maekane naw'o na mayũka tũkwatane moko tũtetheesye ene nthĩ, o tondũ Julius Mũtukũ wa Mũnyoki kana Kĩkaawa ũendee umya asyai nĩ ũmwe mũio wa birth certificate. Nĩnanenganĩte 3,000 ngaema ĩsaetewe sya syana ilĩ, ĩndĩ ũtongoinĩ wa Julius Mũtukũ wa Mũnyoki Kĩkaawa yu nĩ nasyo ilĩ nye sya syana syakwa. Kwĩsĩla birth certificate-inĩ ii nũnaendie kũkũanĩa naku nthĩnĩ ovisi ũla wa Matũngũlũ East Ward. Wakwamie myaka nenda myaka rudi. Ĩndĩ yu kwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũendee ona ndalili syaw'o ũendee ũthela vaa kĩsionĩ kya Matũngũlũ East Ward, Mathĩnĩ location. Kwoou Ngai akamũathime. Si kama challenges za pesa ambao tunatoanga pesa ama unaweza kupeana 2,000 zinapotea na huwezi pata, lakini kupitia kwa our MCA tumepata hii birth certificate bure, tujapeana kitu, lakini tumepata. Na twaetee andũ nũndũ wa mathĩna ala andũ methĩĩtwe namo. Waenda Masakũ kwosa certificate, ũkethĩa ii tayarĩ, ũkasyoka ĩngĩ, na nĩmwĩsĩ kana kwĩ na maũmũ. Na nũndũ ĩvinda ya campaign, nĩnathie andũ kana ngamaũa mũio ũyũ, nĩnoosie ĩtambya yĩĩ nĩ kenda nĩi Masakũ ngamamanthĩe certificate sya syana sya ũsyawa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kĩnyũi Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nakyo kyama kya PAA kana Pamoja Africa Alliance nĩkĩũweta kana kĩyĩtĩkĩla kũvunzya kyama kĩĩ na kũlika nthĩnĩ wa kyama kya UDA. Ũũ nĩ kumana na ũkũlyo wake mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Cleophas Malala. Kyama kĩĩ kĩweta ta kĩũthũkũma na Kenya Kwanza kumana na wĩw'ano woo na mayĩtĩkĩla kũvunzya kyama kyoo nĩkwĩthĩwa kĩna ndoto nene kwĩ Kenya Kwanza. Maitha easya kana kĩĩ Kenya Kwanza ĩkwendekethya kĩyaĩlĩte kwĩthĩwa kĩyĩkĩka na ĩkyavĩtũkiwe nĩ ĩvinda. Livoti yake Angelina Muse. Lucas Maitha, na ũla nĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kya Pamoja African Alliance kana PAA, nũkũweta kana kũseũvw'a kwa kyama kĩĩ kwaĩ kũsisya mbee, ĩndĩ ti maũndũnĩ ma kũmũkwata mbau Mũsumbĩ William Ruto e weka, ĩndĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa silikalĩ nene. Na mimi nimewaambia kabisa malengo yetu, maanake wale wanataka tuvunje vyama ni kwa sababu ya next general election tuwe chama kimoja kikubwa. Then after that, so what? Sisi malengo yetu ni beyond the next elections. Nimewaambia uchaguzi unaokuja, tukipata viti 15 kuendelea, beyond, tutaketi kwa succession table. Yule atakayemrithi Ruto, tutaongea naye direct. Na kama tutavunja chama, tutafika kwa hiyo meza? Kwa hivyo. Nĩwaweta kana mayĩtĩkĩlana ona vanini na ũneeni wa mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA Cleophas Malala wa kũvalaanw'a kwa syama ila syĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza na kũkwata mbau kyama kya UDA. Aweta kana nĩmakũendeea kũmũkwata mbau Mũsumbĩ William Ruto, na kavindanĩ ka ũsakũani wa mwaka wa 2027 wavika, malea kwĩw'ana makavikĩĩa kũthimana vinya. Kwa hivyo sisi hatuvunji chama, lakini tutaendelea kuunga mkono rais na chama chake kama coalition government. It should be so clarified. Hatutavunja chama, lakini tuko kwa muungano, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na serikali yake, lakini wakati wa kura ukifika, tutaketi kama ndugu. Option yetu sisi tunawaambia nyinyi na sisi ni wamoja. Kwa nini tutete huku chini? Si nyinyi mshike kwenu na sisi tushike kwetu, tuje Nairobi tushikane. Wakikataa, tutawaambia twendeni, uwanja ni mmoja, vaeni viatu sisi tuvae. Watu wetu sisi wametia paa kwa mioyo, wafanye vile watafanya, lakini mukifika kwa debe lifanye nini? Liongee. Na litaongea chama gani? Cha paa. O na wĩ vo, mwanaharakati wa maũndũ ma kĩsiasa vaa nthĩ ya Kenya, Maimuna Mwidau, nĩwamenda ekali ma kaunti sya kĩsũanĩ kũkwata mbau na kwĩyandĩkĩthya na kyama kĩĩ kya paa nĩ kana kĩvikĩĩe kwĩana. Aiweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya maendeeo kũkwatĩkana ĩlembetanĩ yĩĩ. Tutakapopigia chama chetu kura, na ufadhili utakuja, na ile appointment mnayoitaka nyinyi sasa ndipo itakapokuja. Ikiwa hamuna share nyinyi serikalini, utazungumza na nani? Utampeleka nani akazungumze na Ruto na hana ufuasi? Hilo nawafundisha. Mi mwenyewe ni mwalimu chuo kikuu, nasomesha. Tena nasomesha siasa. Kwa hiyo siasa, nguvu yako ni kura yako. Mpwani lazima tuelewe hilo. Nguvu yako ni kura yako, na pale utakapoipiga ndipo nguvu itakapokuja. Kwa hivyo hata hapa wasipokubali kwamba sisi we take cover on their behalf kama paa, basi tutawaambia kujeni kwa ground, tugawanye gawanye, lakini paa will carry the order of the day in majority seats in Coast Province. That is what we need, and that is the way to go, and that is where we shall go. Kyama kĩĩ na kĩla kyaseũviswe nĩ spika wa mbunge ya Senate Amason Jeffah Kingi kĩna ayumbe asakũe atatũ na ma MCA 16 nthĩnĩ wa mbunge sya kaunti ya Kilifi, Kwale na Taita Taveta. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Namo ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmathuthw'a kũsũvĩa mĩtĩ mũno ĩla ya myaa, ĩla yĩthĩĩtwe yĩna ũtethyo wa lĩu wa indo mũno ĩvindanĩ ya thano. Amwe ma ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Makueni na ala thano ũũ manaminĩte kũketha makili ma mbesa kwĩsĩla kũkolany'a na kũtawa kwa aĩthi ala, kana aĩthi ala kuma isionĩ ingĩ meelesya kana ũmanyi ũũ ta maũkwatie ĩvindanĩ ya thano mũvĩtũku na aĩthi kuma kauntinĩ Mũtũi nĩmanavikie kauntinĩ ĩsu ya Makueni maimantha ũtethyo vala mawetaa mĩtĩ ĩĩ ya myaa ta yĩna ũtethyo mũnene wa ũkwati kwĩsĩla waa kũtewa kwĩsĩla, kana kwĩsĩla waa kĩvathũkany'o na kwĩthĩwa maitema mĩtĩ na kũthoosya makaa. Livoti yake Ken Mũlinge. Francisca Mũtukũ nĩ mũĩmi na mũĩthi kuma sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, kĩmwe wa kĩsio kĩla kyathokiw'e kwa namba nene nĩ aĩthi a kuma kauntinĩ Mũtũi ya Kajiado. Vaitũelesya ũũ ta w'o waĩ umo wa ũmanyi wa vaita wa kũkolany'a waa kwa indo syake ĩvindanĩ ya thano, na ĩngĩ kũtaĩa aĩthi ala meũthĩnĩka nĩ lĩu wa indo syoo. Ĩvinda yĩĩ twĩ nayo nĩ ĩvinda yũmũ, na nĩ ĩvinda tũkwete kũkolany'a waa. Waa ũla kuma ĩvinda ya mwaka mũthelu nũndũ wa ũkwatwa nĩ mũnyao mwingĩ wa indo, nĩtwooneie nũndũ wa kũthokewa nĩ ũmũ na mũnyao mũnene. Twoona kana nĩwaĩlĩte indo nĩsiĩsaa na tũkaia na tũkasũvĩa. Tũendee nĩtwamanyie kana kĩla mũndũ w'onthe nũkũenda na ti ũndũ ũkwoneka. Twesa ũtw'ĩka nĩ viashara, na yu nĩtũkolanasya tũkanenga indo na tũkathoosya. Thano ũendee na kũthela na mbua yĩkwatw'a kua mweinĩ twathi wa 10, Francisca aitũelesya ta wĩna wĩkwatyo wa kũketha mbesa mbingĩ kumana na viasala ũũ wa waa yĩsionyo na mwaka mũvĩtu. Last year, nĩnavakwĩte ngunia 40, na yaĩ o ĩvinda ĩkuvĩ nũndũ twadiscoverie kana waa wĩna mbesa o ĩvinda ya myei mĩnini. Lakini yu kũvika ũmũnthĩ twambĩĩie kũvakũa waa ũũ wĩ mwĩũ, o ũnambĩĩa kũmanga o mũnini mũnini. Oyu nĩĩkwatya tũitw'ĩka nĩtũũvika mwei wa kenda, nũndũ witũ tũtesaa ĩvindanĩ ĩla mbua yũkĩte kua, na twatete ngunia 40. Yu ona nĩngwona 100 no ĩkũvika. Vala ene nthĩ aingĩ makothete kũtema mĩtĩ ya mĩlaa ĩla yumasya waa kwondũ wa kũseũvya makaa ma kũta maimantha mbesa. Bernard Kigwa, ovisa kuma mũvĩanĩ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko wa KEFRI, wathuthya ene nthĩ kwĩvathana na mũtuo ũũ na vandũ vake maisũvĩa mĩtĩ ĩĩ ya mĩaa. Na vandũ va kũvalũkya mĩtĩ mĩima ya mĩaa kwondũ wa makaa makĩte kũtema imbonge syaingĩva na maitiala mũtĩ ũũngye. The tree flowers very fast. It is a heavy seeder, and we can utilize it now and then, now and then, without even cutting the whole tree. So I would think that, or would advise the farmers to go for the growing of acacias. One, for the animals, because this zone or this area is known to be a dry land area where animal feed is a problem. This tree is a ready material for the animals during the dry season. Secondly, if they do sustainable charcoal production, getting branches and making their charcoal, their firewood, would be lessening the degradation or the deforesting of our trees. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũĩmi ũũ kwa ĩsyĩtwa ya Francisca. Kumĩlĩla ĩvinda ĩla twa discover kana waa nĩ mbesa, kana nĩ ũĩthyo, kana nĩ ũtw'ĩka nesa. Oyu mĩaa wĩthaũka na kwoneka ĩtinanĩ wa mwaa wa mũndũ, nĩwamantha kaũ, na nĩwamantha kĩneene kingĩ vyũ. Nũndũ mĩaa nĩtwaekie kũtemanga, nĩtwekalile tũimĩsũvĩa, tũimĩsunga ũndũ ũsungaa mũtunda waku, ũndũ ũsungaa kĩndũ kyaku kya vata. Nĩkwĩthĩwa nĩwĩsĩ mũsyo nĩkĩũkwata matunda, nũkwata matunda maseo. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni, nĩ kana kĩsomo kĩla aĩmi ma matunda na mũno mũno ma maembe kauntinĩ ya Makueni methĩĩtwe maikwata kya mĩtũmĩĩle mĩseo ya mbolea na ndawa nĩkĩtũngĩĩe vanene ũĩmi ũyũ wa maembe ũla ũnambĩĩa kũthi nthĩ kauntinĩ ĩno ya Makueni. Ũyũ nĩ kũatĩanĩa na ovisa wa ĩkundi ya International Centre of Insects Physiology and Ecology, na ũla nĩ Peterson Macharia Nderitu, aineena kavindanĩ kala watongoesya maũvundĩsyo ma aĩmi ala meũmbanĩtw'e nĩ ĩkundi yĩĩ yĩ mwamba na ĩkundi ya Makueni County Fruit Processing Cooperative. Livoti yake Caleb Kyalo. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa maũvundĩsyo aya, Nderitu nĩwaweta kana kĩthito kya kũmasomethya aĩmi, o vamwe na kũmatetheesya ĩũlũ wa kũkitana na yĩw'ũ ya maembe kana fruit fly, vate kũtũmĩa ndawa ila mbatane, nĩkũnatumie soko sya nthĩ sya Ũlaya ila isina sinavingwa ivingũwa ĩngĩ. We are training them mambo ya fruit fly IPM kwa sababu tunataka kuwatoa pale kwa mambo ya zamani ya cover spray, blanket spraying, tuwalete, tuwafundishe hii teknolojia mpya ya fruit fly IPM. Ni kuhakikisha tumeangamiza yule dume wa fruit fly. Kiini yake ni ukipunguza zile fruit fly males, unakosesha zile jike nafasi ya kumate, na zisipomate, zile mayai yake hata ikiweka pale kwa tunda, hayataangua ikue larva. Ndeto sya Nderitu nĩsyakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ĩkundi ya aĩmi ma matunda vaa kauntinĩ ĩno, Phyllis Nzioka, ũla wakathĩĩa mashirika ala ona methĩĩtwe makiumya maũvundĩsyo kwĩ andũ na mũika ũndũ matonya kũlika nĩmanĩ. Tũisomethya aĩmi kũya mĩsyĩ na ũvoo wa kũsiĩĩa yĩuĩ, no kenda twĩthe na matunda maseo, matunda mate na ndawa ila syĩ sumu, na matunda matonya ũthi o na nza. Cooperative ĩno nĩnakũnie atũa ya kũmantha andũ ma mũika, no kenda andũ ma mũika tũmausĩsye nĩmanĩ. Tũnatrainiwe nĩ shirika yĩtawa Kabi, yatũtrainia anake na eĩtu 31. Anake asu twenda ũmanengane kũla kwĩ aĩmi, nũndũ extension officers ti aingĩ mayĩanĩĩe. Peter Kĩlungwa Wambua nĩ ũmwe wa aĩmi ma maembe ala methĩĩtwe makĩkwata maũvundĩsyo aya, na nĩwaumbũla kana nĩmatethekete vanini ta aĩmi. Na challenge kĩla nambie ũkwata kya mbee nĩ kana nyie ndyeesĩ ũĩmi wa matunda, na ona ũtũinĩ ndyaona andũ aingĩ meesĩ, nũndũ kwatw'ĩka nĩ ndawa syũkũnwa, syakũnawa kĩorela, Ndawa ĩla yathi weewa sokonĩ, ndawa ĩno nĩyo ĩka nesa na ndwĩsĩ ĩilyĩ ata, ũyosa ũithi ĩkũna. Na mavinda maingĩ ĩneethĩawa na mathara ma matunda. Na we had a lot of losses sya matunda in terms of mamina kwĩw'a, wĩthĩa tũina andũ ma kũthooa. Na ethĩwa ve andũ ma kũthooa mayũka ĩla tũmĩtaa trickling, ti kwa wingĩ na ti andũ coordinated, ti andũ mombanĩte kana kĩkundi kĩũthooa. Nĩ andũ mooka kũthooa, brokers na andũ angĩ. Na wethĩa mathooa tũithooewa naĩ, training ii nĩsiũtethya aĩmi mũno. Nĩkwĩthĩwa kĩla mataneesĩ, oyu nĩmakwatĩtye, especially ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ndawa na kũmanage mĩtĩ, na also kũmanage ndawa mĩtũmĩĩlenĩ, na also disposal. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaũntĩ ya Makueni. Twĩsonga na mbee nĩ kana namo andũ elĩ nĩmatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ ĩla yakĩtĩkie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Embu ĩtina wa matatũ ĩla ĩkuaa andũ 14 kwasya nzĩa na kũkonga andũ ala me ũtee wa nzĩa. Mbanga ĩĩ ĩkĩtĩkie vakuvĩ na sivitalĩ wa Embu Level 5. Akua ala makwatie maũmĩsye matwaiwe sivitalĩ wa Embu. Nilikuwa hapo hivyo hosi. Ndio hata mimi nilikuwa nataka kupita kwa njia. Kuangalia naona gari ikikuja, ikiwa juu. Ikagonga mtu wa kwanza, ikaenda kidogo tena ikagonga mtu wa pili. Sasa kutoka hapo ndo sijui ikakuja hivi nikaamua nifuate nione chenye kimetendeka, nikaipata hapa. Nilikuwa pale karibu na petrol station ile ya Keno iko hapo. Nikiwa nasimama hapo, nikiwa nangoja gari ndio niende njia ya Meru, hii njia ya Mutunduri huko Manyatta. Nikiwa hapo nikaona Nissan, gari ya matatu imekuja ikiteremuka. Nikaona iko na mbio sana, mimi nikakaa kando, ikateremuka, ikakuja, ikagonga watu wawili pale hospitali. Halafu kutoka hapo imekuja ikaanguka pande ya chini ya Embu hapa karibu na KCB. But hatukujua ni nini kinaendelea, sababu hatukujua ni breki ama ni nini kinaendelea kwa hiyo gari. Sasa ningeomba serikali ichunguze magari yote ya matatu, gari zote ziangaliwe kama breki ikiwa ni nini iwekwe service, sababu accident kama hiyo imetendeka hapo, hiyo watu wamekufa hapo, sio watu walikuwa na makosa, ni watu wanajifanyia kazi yao na ni vibaya sana. Kwa hivyo kiupande wa serikali, ningeomba na njia kubwa sana, na nikashifu hiyo kitendo kwa watu wa matatu. Tafadhali watu waangalie magari yao, wapeleke service, iangaliwe, ionekane kama iko na ile service inatakikana kutoka kwa barabara. Hii gari imetupitia kwa hiyo mteremko ya hapo Isaac, kwa babu ya kwanza ya Isaac, kwa hizo nyumba za civil servants zenye zimejengwa hapo mpya. Ndio ilikuwa inataka kutugonga nikiwa kwa motorbike, ilikuwa mimi na msichana mwingine amebebewa hapo university na driver wa motorbike. Ndio imetusukuma ikatuweka kando. Aya, mbele hapo kwa gate ya nyumba za civil servants kulikuwa na gari ya Neno, ilikuwa inashukisha mtu. Ndio tukapiga nduru. Huyo driver akashikwa, I think, na attention yetu, akasimamisha gari. Ingefagia pia hiyo. Nikaambia driver wa motorbike tuteremke, ndio tuende tukialert hao wengine. Ndio tumekuja tukipiga nduru. Tunapiga nduru, watu wanaingia kwa barabara. Tunapiga nduru, watu wanatoka juu ya attention yetu. Tunawaambia gari ime lose brakes, ondokeni kwa njia. Ndio tumefika hospitali, tukapata imegonga watu wawili kwa gate ya hospitali. Kijana mmoja alikuwa anavuka njia, na hiyo njia ya kuingia showground imegonga pia mwingine, wamekufa. Ndio bado tukateremka, tumekuja tu polepole juu driver wa motorbike alikuwa ameshtuka. Tukateremka, ndio tumepata mwingine hapa kwa hii petrol station iko hapa after Huduma Center amegongwa. Tukasimama kidogo, tukaambia pia huko juu kuna wengine, tukaambiwa mkimbishe hospitali. Ndio sasa tukateremka pia, tukapatana na yenye amegonga gari hapa, na watu tumepata viatu na kofia kwa njia, mpaka sasa tukafika hapa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwatamane nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo, na ĩndĩ mũtia mokonĩ make Star Kĩvĩsĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kwambata Kwambata. Nyie nĩtawa Mercy Kĩtaka, ũla ũnengelye maũvoo nthĩ kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.